Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии 1418 күн тохтоло суох барбыта. Саха сириттэн 62 243 киһи арҕаа уонна илин сэриилэспиттэрэ, онтон чордон тыһыынча киһи сырдык тыына быстыбыта. Биһиги Үөһээ Бүлүүбүт улууһуттан 2163 киһи ыҥырыллыбытыттан 1131 киһитэ кыргыһыы толоонугар охтубута. 286 киһи сураҕа суох сүппүтэ. 298 киһи үлэ фронугар сылдьыбыта. 2163 киһиттэн баара-суоҕа 746 эрэ киһи тыыннаах эргиллибитэ. Харбалаахпыт нэһилиэгиттэн Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ 71 киһи кыттыбыта. Олортон чөрдүн сэттэ киһи Аҕа дойдуларын иһин сырдык тыыннара быстыбыта. Сүүрбүтүөт киһи чэгиэн эттэрэ сэймэктэнэн, тыыннаах эргиллэр дьолун билбиттэрэ. 11 киһи сэриилэспэккэ эрэ Кыһыл Армия кэккэтигэр сулууспалаан кэлбитэ. Алта киһи үлэ фронугар сылдьыбыта. Саамай тыҥааһыннаах сэрии хаамытын уларытар быһаарыылаах күннэргэ Ыар хапсыһыыларга биһиги Харбалаахпыт ыччаттара хорсуннук охсуспуттара. Ол курдук, Москваны көмүскэспиттэрэ, Ленинград блокадатын эһиспиттэрэ, Улуу Ильмень күөл муустаах дьуоҕатыгар умсубуттара. Сталинград оборонатыгар хас биирдии дьиэһин киирсибиттэрэ. Бастакы, үһүс Украинскай фроннарга, аатырбыт Курскай тоҕойго кырыктаах кыргыһыыга, Белоруссияҕа, Польшаҕа, Венгрияҕа, Берлиҥҥэ тиийэ Илиҥҥи фроҥҥа хорсуннук өстөөҕү кытыйсыбыттара, Кыайыы өрөгөйүгэр кыттыспыттара. 1943 сыл Харбалаахха бастыгыннан кэриэтэ Васильев Марк Павлович дьонугар хара сурук кэлбитэ. Дарбыан оҕонньор үөһэннэн көтөр кынаттааҕы, аллараннан сүүрэр атахтааҕы аһарбат, байанайдаах булчут үс ини-бии уолаттарын сааларын, биһиктэрин ыйаабыт тапталлаах алаастарын буоругар туттарбыта. Николаева Мария Саввична уолун көрдөһөн, фроҥҥа ыыттарбыт хорсун санаалаах ийэни умнубаппыт. Бэһиэн эргиллибэтэх Федоровтар кыайыы сиэртибэтэ буолбуттара. Ленинград блокадатыгар түбэспит икки саха устудьуоннарын Васильев Константин Елисеевич сухой буйугунан аһатан Дьокуускай куоракка аҕалтаабыта. Ноттосов Николай Алексеевич полк знамятын төгүрүктээһинтэн таһаарбыта. Сутуруканов Дмитрий Иванович сэрии толоонуттан хамандыырын таһаарбыта. Егоров Афанасий Егорович сэриигэ барарыгар бастакы сиэнин сыттыгын хоонньугар уктан барбыта. Күннээх халлаан туһугар олохторун да толук уурарын кэрэйбэтэх биир дойдулаахтарбытынан биһиги киэн туттабыт. Итинтэн да атын түгэннэри Софья Евсеевна Филиппова, Людмила Акимовна Барахова, Розалия Евсеевна Филиппова кинигэлэрин ааҕан элбэҕи билиэххит.